E faatalofa ma faafeiloai atu Samoa i lenei vaega o le aso, ia, i lau fita faafofoga. Faafetai i le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua, lea ua tatou feiloai i luga o upega tafailagi. Ia, ua e silasila mai ua ou vaavaai atu, ia, talitonu o lo o manuia mea uma i le alofa o le Atua. Afai foi o maua nisi o tatou aiga i le faanoanoa ona o le valaau paia a le Atua, ia, o le Atua lava e faamafanafana i o tatou tagata. Ae viia le Atua ua mafai ona tatou feiloai. Afai e le i tau lau o le faamoemoe i lenei aso, ia, e toe oso foi le la. Ou te talitonu o lea ua lamalama faaiu galuega o lenei aso, a ua tau amata foi galuega, ia, i isi atunuu pei ona i ai Niu Sila ma Ausetalia, ia, i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, malo le soifua maua, malo le lagi matafi i le paia o lo tatou atunuu. Faatalofa atu i o tatou tamā ma tinā matutua, o aosinasina o lo tatou atunuu o lo o faia pea le faiva o le tatalo mo tatou i galuega e masani ai, ia, aemaise le mamalu o Samoa. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega o lo o faanonomanu ma faafalelemalu lo latou tatalo tootuli i le Atua i aso uma, aua galuega e feagai ma Samoa. E le gata i lea, ia, tatalo foi mo Samoa lo tatou atunuu pele. Ia, o le le auai le afioga ia Aumua i le tatou polokalame i lenei aso, ona o lo o faalavelavea foi, ia, i galuega faale-Malo. Ia, o lea ua ou sau e faaauau atu le tatou polokalame, ia, aua lava lau fita faafofoga. Ia, o le tatou Malo masani lava, le susuga ia Lagi Keosoma o le Social Media i Samoa o le Peresetene, ia, e maua le avanoa tatou te faasoa ai. Ia, e fia momoli foi se pese pei ona masani ai, i le ta se tatou pese e momoli ai alofaaga o le tatou TV Samoa, nai o tatou tamā ma tinā matutua o lo o faataotolia i maota gasegase. Le gata i lea, ia, o maota ma laoa. Ia, afai o maua oe i le gasegase o le tino, tatalo i le Atua e faafoi le malosi, ia, aua lava le mafutaga, faapea foi nai alo ma fanau o lo tatou atunuu. Maua i mai o le tino, ia, o le Atua e faamafanafana, o le Atua foi na te toe faafoi le malosi ia te outou. Pese lea, ma le alofaga o le tatou TV Samoa, mo outou uma lava. Stay tuned. We'll be right back. Lo'u aiga pele ua tonu lau filifiliga Ne i fati toto se pe au vale Malilie ia fati sisina Lo'u tau pou whatau sala ua i foi le ngaa Mapu mai ai ai le natalanga Manuia la tamafutaga. Te te musu nei valovalo ia maita Ne i moa moa lulu pe niu niu pulu a taupu Talana i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea mea ane ua umelea Te te musu nei valovalo ia maita Ne i moa moa lulu pe niu niu pulu a taupu Talana i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea mea ane ua umelea. E faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala, ia po o le Peresetene foi o le tatou Au Tusitala i Samoa. Lau Afioga Lagi, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le aso. Ia tatou tau faamalo, viia le Alii ua mafai ona tatou aulia mai le amataga o lenei vaiaso. Talofa atu foi po o ai lau soatau i lenei aoauli matagofie, ia faapena foi ona faatalofa atu i le paia ma le mamalu. Ia o lo o mafai ona faafofoga ia pe faalogologo mai foi i le tatou polokalame. Faafetai Lagi, ou te iloa na e fai lava si ou pisi i ina. Ua fia faalogologo foi le atunuu ma ua leva foi faatalitali le atunuu ia i le case lea o Laauli ma ia ma le mea lea e tuuaia ai le afioga foi i le Minisita. Se i fai lava sau saunoaga Lagi i le case lea o Laauli lea sa fai i le aso, faamasinoga faamolemole. Ia lelei, ia matau foi o le vaiaso muamua o Ianuari o le tausaga nei lea na faatoa official ai moliaga faasaga ia Laauli. O le taeao nei la lea faatoa tulai ai mo le taimi muamua ia le susuga ia Laauli. Ia e tali foi i moliaga ia peitai sa i ai foi vaega sa laga i totonu o le faamasinoga. Ia lea la pei o le aso e 16 molia, moliaga faasaga ia Laauli. E lua vaega sa vaevae i ai moliaga a leoleo. O moliaga o le vasega muamua po o le vaega muamua o le set muamua, e fa moliaga faasaga ia Laauli, ma o moliaga la ia e fesootai ma moliaga o lo o moli ai foi latou e toalima lea o lo o talia le latou faamasinoga ia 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 me ia matau foi o i latou uma nei lea aofia ai foi ma le afioga ia Susuga ia Laauli, ia e fesootai uma lava i le faalavelave lea na tulai mai ia Aperila 2021 i le maliu foi o se tama o se tasi o Alii Talavou. O le aso la ua faailoa ai la vaega e lua. O le isi vasega o moliaga e 12. O moliaga la nei, lea taua faa-Peretania mo alternative charges. O lona uiga, o moliaga foi e fou ia tuu atu, ae le i e le i faamautuina. O lea la sa i ai le talosaga la lea a le Ofisa o Leoleo i le aso, ia tuu atu se taimi se i toe tau faamaea ai a latou tuufaatasiga o moliaga, ia ona toe aumai la lea i luma o le faamasinoga. Ae o moliaga lava ia e fa e se leva i ai, ia o lea ua faamauina la moliaga na e fa. O lea la ua poloaiina i le faamasinoga e tatau ona oo atu i le aso Tofi o le vaiaso nei, ua faamautu mai moliaga ia le atoa i le 16 moliaga faasaga ia Laauli. O le isi vaega sa laga e le loia a leoleo, matau mai ina ua molia Laauli. Sa i ai aiaiga po o tuutuuga po o conditions foi ia mo le bail conditions na tuuina atu e leoleo, peitai o lea na faaalia e le tamaitai loia o lo o tulai mo leoleo e le taliaina e le alii resitala. Le resitala lea na taunuu atu i o le taimi lea na moli ai ia Laauli. Na te le i taliaina ia aiaiga nei na tuuina atu e le itu o leoleo. Lea la sa toe laga i le aso. O tuutuuga la ia po o aiaiga ia sa faaalia e le tamaitai ia loia e aofia ai le tuuina atu lea o pepa malaga uma Laauli, passport ma mea faapena, ia faamatuu atu uma i le Ofisa o Faamasinoga. Lua, ia saini Laauli i se ofisa o leoleo i Aso Faraile. Tolu, ia taofia Laauli mai le toe talanoa foi lea i luga o le social media. Ia ma le fa, taofia ia Laauli mai le taumafai foi lea e fesootai atu i molimau a le itu a leoleo. O vaega la ia sa faamautu e pei ona faamamafa i ai ia le finauga a le itu a leoleo. O le itu lea o tulaga foi lele o le tuuina atu o pepa malaga, e i ai le manatu o le itu a leoleo, a le faia le tulaga lea, e i ai le e ono le e ono le oo atu ia Laauli i le taimi e valaaulia ai le mataupu lenei. Lona lua, o le tulaga lea o le tele foi lea matagi o Laauli o lau iloa uma e tagata uma, he's a public figure. E le gata i lea, e le gata i lea, o le taitai foi lea o se Vaega Faaupufai. Ia e telea la lona tu foi lea le matapule ia le itu a leoleo. Ne te i ua le oo atu i le taimi o le faamasinoga, peitai, na tulai le loia o lo o tulai mo Laauli, tamaitai ia Mira Lui, ma faapea mai, o le upu sa faaaoga e le tamaitai lea, o le flight risk o Laauli, e le se tagata foi lea ona ave i ai le upu lena o le flight risk. O Laauli o le tagata faipisinisi, o lona olaga po o lona soifuaga atoa o totonu o Samoa. Ia o le tagata foi o lo o taitaia se Vaega Faaupufai aupito toatele i totonu o le atunuu. E le mafai la ona faapea mai le itu a leoleo, pe popole foi latou, e le ono oo atu Laauli i le faamasinoga. O le isi itu na toe faamanatu e le tamaitai loia, tusa ua faalima ona oo atu i latou i le Ofisa o Faamasinoga e fai talosaga foi lea, ia mafai ai ona malaga se tasi o lo o molia i le mataupu lenei. Le susuga foi lea i le faipule o le Itu Salega le Afioga ia Fepuleai. Afai Matasua, ia le gata i lea, ia o le Afioga ia Lio Faataumalama o i laua nei, ia o lea o lo o malaga atu, malaga mai, malaga atu, malaga mai. O faalima la na oo ia le vaega lenei i luma o le faamasinoga, talosaga, ia o le faalima foi la ona tetee ia ai o le itu a leoleo. Ia peitai, ua alu alu lava ua matau atu, o lea lava e tatala e le faamasinoga ia avanoa ia i laua e malaga ai. O mea uma la ia sa finau i ai ia le itu a loia a Laauli i le tulaga lenei, e tulaga e le tatau ai ona faia ia tulaga ua manao i ai ia le leoleo. O le isi tulaga sa faapena ona mamafa i ai le finauga a le itu a leoleo, taofia Laauli mai le toe i luga toe oo foi lea i luga o social media. Na talia la le vaai se vaega, na talia se vaega o le tulaga lea e le tamaitai loia o lo o tulai mo Laauli. O le tulaga la lea sa taliaina, ia gata ia le tapu lea i le mataupu o lo o moli ai Laauli. Ae o le tulaga lava ia o le saolotoga o Laauli i luga o le social media i isi ma vaega pe faapena, e le tatau ona taofia. O le vaega la sa tulimatai e le tamaitai loia, o lea la lata le faiga palota. O Laauli o le taitai o le Vaega Faaupufai. E moomia la o le tulaga foi lea o le fesootaiga, communication, e taua la i le va o Laauli ia ma ona sui tauva, e le gata i lea o ona supporters. E need ai la le le tatau ona faasa Laauli, aua o luga o upega tafailagi, ia o se tasi o vaega o lo o faaaoga e le Vaega Faaupufai e fai ai la fesootaiga lenei. Ia o le aso la lea na tali ai loa le tamaitai faamasino, ua talia la le talosaga lea o le a tuuina mai ni aiaiga. O aiaiga la lea pei ona taua muamua, a o le tulaga la lea o social media, ia, pau le vaega o lo o mamafa i ai le silasila a le faamasinoga, taofi Laauli mai le toe talanoaina o le mataupu i luga o social media, mataupu lava lea ua i luga o le faamasinoga. A o le, a o le, o isi tulaga uma i mea tau social media, ia, o lo o tatala pea le avanoa. Ia, O le Aso Faraile la lea e toe valaau ai, o le Aso Faraile foi la lena lea na toe soalaupule ai ma ma mai loa le tulaga foi le mafuaaga ua aumai ai o tusa o lea la faaalia e Faamasinoga mafuaaga ua ia talia ai le tuuina mai o aiaiga nei faasaga ia Laauli. O le aso foi lea o le a toe valaau ai le mataupu ma toe faamautu ai se aso e fai ai le iloiloina o mau faasaga ia Laauli. Ae manatua foi, o le masina o Me tausaga nei, ia o lea faatoa lau ai ia ia mau po o molimau i le mataupu lea faasaga ia Samuelu ia ma isi e toafa. O mataupu uma nei, ia e fesootaiga uma lava i le faalavelave o le 2021. Ia ae le o patino foi le le po o ai na maliu ai, ua ese lava le vaega lea ua faagasolo i ai mataupu. Ia a o lea lava e le i i ai se suesuega auiliili foi lea faapea ua maua mai se tala mai leoleo, a mea ua molia ai ma lafai ua maliu ai la ia le tamaitiiti lenei. Ia a o lea la e faagasolo lava ia mataupu po o moliaga e fesootai i le mataupu lenei, ae le o le mataupu autu. Faafetai, Tailagi. Ia, ua manino le vaega. A o le fesili foi lea, lea na tusi mai le Minisita o Leoleo ia Laauli, o le Laauli o le Malietoa ma le Vaega Faaupufai a FAST, e le o fetaui le faateaina o latou. O le a se tali a le Afioga i le Laauli o le Malietoa? Pe sa tali le tusi a le loia, a le Minisita o Leoleo? Ia sao lelei lava, o le tusi lena na tusi ai le Afioga ia Faualo, le Minisita o Leoleo, mo i latou uma ia ua faamalolo mai mai le Vaega Faaupufai a le FAST, le aso 7 o Ianuari, ia na taunuu ai le tusi lena i o i le Taitai o le FAST faapea le Vaega Faaupufai. O le aso la 21 o le Sue, lea na tali mai loa le Taitaifono. Na tali mai le Taitaifono po o le Susuga Lea Laauli faapea mai ia Faualo, ua maea le faaiuga a le Vaega Faaupufai ma e tumau foi le faaiuga ua i ai. Afai la e i ai se isi finagalo faaalia o le Afioga ia Faualo, o lo o avanoa la le Tulafono e aveave ai pe ave e challenge ai le mataupu lenei. O le tusi foi lea Laauli, na poloaiina ai ia Faualo ia tapu lona toe faaaogaina o le letterhead po o le tusi foi lea faailoga faailoiloa ai ia le FAST aua o le tusi lea na avatu e Faualo. Ia o lo o le letterhead a le FAST lea la ua aumai la le poloaiga Laauli e tapu ai le toe faaaogaina e Faualo o le letterhead lea e fai atu ai ni tusi ia te ia. Ia na tuuina atu foi ai ma le lapataiga a le Afioga i le Taitaifono, ia sagai foi lea e fai le Malo. Aua o le toe mamao foi le faiga palota ona filifili lea o ia lona saolotoga e fili ai se vaega faaupufai e auai. Ia po e faavae loa sana ia vaega faaupufai, ae taatia atu ia te ia o le mea lava ia o le tusi lenei, lea ua toe faamautu ai, ua faamalolo lava foi ia i latou uma le vaega faaupufai. O le majority o le vaega faaupufai e i ai le faaiuga la lea ua taatia ai faapea. Ia pei foi ona outou faafofoga i nisi o tala muamua atu, o lea manino le saunoaga a le Afioga i le Palemia, e le mafai ona aveeseina i latou mai le vaega faaupufai. Wow. Faafetai lava Lagi. Ia, o faalogo ua maua ni taga pepa foi lea maluaga, alu aku le meli i Samoa. Se fai sau saunoaga i lea vaega faamolemole. Ua mataotia le mo le lao le laau ma le lao faasaina le ua i ai totonu nei Samoa, si tamai Samoa lava. Vaiaso talu ai lea na tatou talanoa ai ina ua faamaonia mai e le leoleo mai i Amerika Samoa se meli na lafo mai Hawaii. Ae vaai atu ina ia e 10 kilokalama le mamafa o le aisa lea e sau ai totonu o le meli lea. A o le meli lea e sau mai Hawaii e sau agai i inei i Samoa. O lea la na logo mai ai e le authority Tutuila ia le Ofisa o Leoleo i inei. O le tala la lea na ave i ai e le tatou Komesina, le Afioga ia Auapaau Logoitino Filipo, faamolemole a toe i ai ni meli faapea foi lea e sau mai faapena, faaauau pea le auina mai Samoa, ina ia iloa ai e latou po o ai tonu le tagata lea e agai i ai le meli. Tusa e fai le tatou polokalame i le aso Gafua lea na faailo atu ai mea ia, ae aso Faraile loa toe maua le taga pepa tele i le fale meli o mea uma nei e lafo mai le meli. Maua ai la ia, 214 le mamafa o le maluana na sau ai totonu o le meli la lenei. O le taimi nei, e leai se isi o moli o lo o faia pea suesuega a leoleo, ma e le o mautinoa foi le taimi nei po o fea tonu le atunuu lea e agai mai ai la le meli lenei. Ae matau atu o le tele lava o meli ia mai i a le suesue mai i Fiti, Tonga ma Tutuila, ia o sau mai Amerika ia le tele o meli faapenei. E maoae le alu o le o laau ma ma faasaina i totonu o le atunuu. Ma o le popolega foi lea na toatele nisi o sui faipule o le Palemene sa saunoa i ai se tasi o fonotaga. O le tulaga lea ua tulai mai ai le tetele o le aemaise le fualaau faasaina nei o le aisa. Manatua foi o lea lava na nai na aniga lava atonu ai ua fau pe ua gaosi e totonu nei Samoa ia le aisa, le fualaau faasaina nei, ia e oo mai lava i le taimi lenei. O lo o faapena ona tumau ia le finagalo o le Komesina, e leai, e le o i ai ni latou faamaumauga a mea ua maua i nei. A lea foi na saunoa le afioga i le Sui Palemia, o ia foi lea o le Minisita o le Matagaluega o Tiute lea e sau e maua ai le tele o mea nei. E faigofie ona fai ona gaosia i nei le fualaau faasaina, pau le mea moomia o le tomai e faatino ai. A o ingredients mo po o mea e mafai ona faagaosia ai le fualaau faasaina lea o le aisa, ua maua i Samoa nei. Ae pau la na o mea lea o lo o lack nei, o le tomai e gaosia ai lenei fualaau. A o le upu sao lava ia Tui, ua faateteleina ia le fualaau faasaina i Samoa. O le ananafi foi sa molimauina i luga o le faamasinoga, tau ia ananafi faatoa amata ai le faamasinoga. O ka o le toatele o tagata, molia atu lava le aisa, alu ma le tupulaga, tele o tupulaga. Ia, e pei e faateia ina ua vaai atu. Ia lo molia atu ai ma se tasi i luga foi o le au le taua le suafa ona e le faia le mataupu. Se tasi i luga foi o le taaloga lakapi, pe faateia ai la le toatele o matou na i ai. Fio la le po ua lau taalo ua lau mai i totonu o le mataupu lava lenei o le aisa. O le matau a nisi o le atunuu, a le vave ona faia se fofo i le mataupu nei, it will be too late. O le tulaga la lena lea o lo o i ai le taimi nei. Faafetai Lagi. O faaiuga lava faamasinoga ma tulaga faapena vai e i sala o le au ia vaega ia e faia ia laau faasaina. Perhaps ua māmā tele sala pe a, o la so. Sa sa lelei sa māmā foi le mataupu na le Palemene. Pe ua māmā faasalaga, a le tusa lava, ua pei ua fiafia e tagata e o i o le o le o isi tagata e mo te vaai o faamasinoga. Nana magalo mai lava ua saoloto e le umi lava nai tua ka koko e molia mai foi le mea lava nei le aisa. Ua pei ua fiafia foi le o ua lelei tane, lelei le taumafa ma mea uma. O pei o le isi vaega na sa silasila i nisi o faipule sa laga lava le faamasinoga i totonu o le Palemene ma mataupu na. Ua māmā tele le faamasinoga. O le isi itu ua fai ma maisua nisi le o uta foi le lele i le falepuipui. Ae i ai ia aoaoga sa faatino i tausaga lea ua tea nei. O lea foi na mataitu ai, e le o lava foi ia le sao Ekalesia ia ma nuu i totonu o polokalame foi lea e avatu i ai ia le tupulaga. Ua pei ua matele i isi mea, a pei ua faatuatuanai ia le tupulaga. O lea la na toe, ia o nisi o Ekalesia, ua toe amata ona toe faaolaola a latou polokalame foi i totonu o talavou, avatu ia le tupulaga i totonu o mea fai a le nuu, which means involve tagata o ia tupulaga i activities i totonu o nuu ma afioaga. A o le upu lava ia le tulaga lena, ia o le mea lena o lo o matauina. Mea na e lua, māmā le faasalaga, ia o mea uma na e tou tilotilo i le Palemene. Afai o latou le popole, ia o latou foi sui o Tulafono. Faafetai, faafetai Lagi. A o tai i tupulaga nai whanau aoga. Po o faalogo ua le maua faaiuga o suega a nai isi fanau ona ua le totogia pili o aoga. Sau faamalamalamaga faamolemole Lagi. E toatele na manino lava le saunoaga i le afioga foi le Pule Sili o le Matagaluega. Lona alofa, lona agaga alofa foi lea i le toatele o nisi o alo ma fanau e le i mafai ona faamatuu mai tua ia latou result o latou faaiuga o le faaiuga o le tausaga, aemaise lava ia le suega taua nei pe i ai le SRC ma mea faapena. Ia ona o le tulaga lea o le le maea ona totogi o pili. tulaga faigata lena lea o lo o i ai nei ia Samoa, o le taugata foi lea o pili o aoga a tamaiti, aemaise lava i luga o Iunivesite. E moi lava ua tele lava o aoga foi a Malo, ia ua mama ua leai ni pili foi ia pei sa masani ai. A o luga i Iunivesite ma Kolisi Year 13 lea na uma atu nei ua le toe se Year 13, ia pei o vaega na na faaalia e nisi foi lea o pule aoga na tuuavanoa lava i ai. Aua o le mea masani na i ai, a leai se pili, ia e le tatau ona sue. Ona tatala lea o le avanoa, o le a sue pea le tamaitiiti, ae le mafai ona auina mai i tua pe ave i tua lana tusipasi seia maea ona totogi le pili. Ia sa o se tulaga foi lelei lena i lena vaitaimi. Sue pea tamaiti o suega, ia saili e matua se seleni foi lea e faauma ai le pili, ona aumai lea i tua o le o le o le a foi nei, o le faaiuga o suega. Ia peitai o le ua amata nei tausaga aoga, ia e i ai nai isi tamaiti ua le mafai ona faaauau ia latou aoaoga foi lea, continuous education, ona o le tulaga na seiloga e maea ona totogi ia pili o lo o i ai. Matau foi, o le poloketi lea $1 miliona. Lea, lea sa ou tau fesili atu ai. O le toatele o itumalo ua latou faaaogaina la ia le poloketi lena e totogi ai le afa o pili aoga tamaiti i luga o le Iunivesite. Iunivesite lea le Papaigalagala, ia ma le Iunivesite le USP. A o le isi afa, ia o le matafaioi na matua. O le isi faamama avega la lena o lea sa tuuina mai. Ia ae e pei e foliga e le o gafatia lava e nisi o matua ia le ona totogi ia le afa o le o le afa o le pili aoga. A o se tasi lena o afa nei faamama avega e nisi o matua, o le miliona lea i ai nei, ia le ua tele na alu i totonu o, aua na o Iunivesite lava o lo o aafia i le tulaga lea ua e taugata le pili. Ia a o kolisi ma isi mea faapena, ia o pau lava i luga o matua. Ia, faafetai. Lagi, se fai sau saunoaga po o fea mea ua oo i ai le vage foi ma le Saina lea na fagaina le tagata valaina le leoleo. O le a le mea ua oo i ai? A o le a se faamatalaga a leoleo i le mea na alai ua aua lea e molimau e tele mea na molia ai ua leva ona tatau ona loka. A lea ua iu ina lavea ai le leoleo. I. E lei faafetai ia o lo o taofia i lalo o le vaaiga a leoleo. I le taimi nei ia le alii lea, ae e i ai le vaega foi lele na le fiafia lava i ai le toatele o le atunuu, ona mataulia foi o mataupu faapenei, e le mafai lava ona alakufua le isi aumai ia le tagata lea e tuaia. E o lava leoleo e ave, ae peitai la, o le aso lea, e le i mafai e leoleo ona omai foi lele ma aumai le alii Saina lea. Ae i ai le ulugalii Saina, o latou laua la lena sa momoliina le alii lea na tupu le faalavelave i le Ofisa o Leoleo i Faleata. Na faamanino mai la e le Afioga i le Komesina le mafuaaga ina ua uma ona fana se i tulou ia le leoleo, ona loka mai lea e le alii o le fale, loka i totonu ma lona toalua muamua lea o le teine mai Vietnam. Ona taumafai lea o leoleo e fai fesootaiga foi lea le negotiate, ua avatu la la faaliliu upu mai Saina, ia ua aafia ai foi la ma le ofisa o le Amepasa o Saina. Ae sau la o tala la ia na tupu mai pe na tulai mai luga o fesootaiga nei, ua sau le tala mai totonu o le fale, o le a fasioti tulou, o le a fasioti e le Saina ia lona toalua muamua, ona pule ai lea i lona soifua. Ia, sa taumafai leoleo e aua ne i tupu mai lena tulaga, ma fai ai lava ma faaauau ai lava fesootaiga nei mulimuli ane, ua malie le alii o le a aumai i fafo ia le toalua muamua lea, ae sau ai ma le faaupuga i tua, o lea o le a pule i lona ola, ia toe faaauau lea mai le 2 i le afi i le aoauli. Faatoa malie le alii e sau i fafo i le afa o le 7 i le afiafi. Ua malie la sau i fafo, ae i ai foi la aiaiga o lona sau i fafo, po o conditions. Muamua, e le manao e o atu leoleo e ave ia. Lona lua, ioe, lona lua, e le fia alu le ofisa tutotonu o leoleo i Apia. O le upu la ia po o le faamatalaga auapaau, o le mea muamua, ia sefe le soifua o le tagata. Ia aua ne i i ai se tulaga lea la na latou talia ai la aiaiga ia ua tuu mai. Talia loa avatu loa le ulugalii Saina lea ave ifo le alii lea i totonu o le taavale ulugalii. Ona momoli mai lea i Faleata, ae mulimuli mai ai e tua taavale leoleo. Muamua toe momoli mai tua, ae agai mai Faleata faatoa toe momoli mai la le seiga lea i le ofisa tutotonu i le afiafi o le aso, i le po lava o le aso lea. A o le tulaga lena na mafua ai, ia ua vevesi ai foi le atunuu. Aisea mea ua ua ave ai nei treatment faapenei, pe o special treatment lea ua ave i le Saina. A o tagata Samoa foi o ua loka faakākā mai ma tulaga faapena. Ia pei ona faaalia e e Auapaau, a i ai se tulaga faapenei e aafia ai se soifua i tulaga pagatia mo le hostage situation, ia e tilotilo foi pe silasila le Matagaluega i se auala ia maua ai se toafilemu ma ia aua ai ne i afaina se soifua. Ia o le mea malie la, o lea ua aumai faimoliaga, ae mataulia la o le molimau autu le teine le Vietnam. Ia le taimi nei o lo o tausaili po o fea ua i ai le teine Vietnam. Oi sole. Wow. Oi sole. A po ka foi la lena. O lea ua toe sue mai, pe ua ua o le talanoaga na fai i le Aso Gafua, ia a te le i toe maua se isi tala pe ua maua, a o le faaupuga lena na aumai e le Komesina. Ia o lo o saili po o fea o i ai le latou molimau autu lea. Ia o le faletua muamua lea o le alii Saina, ia o le tamaitai Vietnam. Ma e faafetai, tusa o lea sa fai faiga a le Saina lea i le lona toalua muamua lea, a fea sa i ai le toalua lona lua? Ua fai si makamaka TV tele o outou i ina, a. O le mataupu lenei ia, ua fai nei le visa a lau toalua e tolu. O le tamaitai faigaluega kamupani lea na valaau mo se fesoasoani lea na mafua ai ona oo atu leoleo. Ia, o le mea ia sa pisa lava ia i laua ia, ona oo ai loa lea pei ua faaoolima ia le alii i le tamaitai, ma mafua ai loa ona valaau mo se fesoasoani, ia e taunuu atu le i malu o le Malo, ia ma afaina ai. Faafetai, tai. Uso, o lea na ave muamua e faakiekie solo i Faleata faamalie lona loto, pa ave, a, e, ama, toe. O mea nei, o mea nei matamata koe kifaga le makupu nei. Aia, sa pe au ia nga mākou i kupu i ngā mea. E, faafetai. Faafetai lava Lagi, ia, ona o le tatou taimi, faafetai le tatou polokalame nei foi i vaega o le aso. Tai le mafuta mai ma le faasoa mai, ia ua lava le fita faafofoga si o tatou atunuu. A ia manuia lava ia fuafuaga foi o lenei vaiaso Lagi, ia ua feau ma galuega. Faapena foi, faapena foi ia oulua, ia soifua. Soifua ia, tatou feiloai i le vaiaso fou, faasoifua ia Lagi. Ua faafofoga ma faalogologo le tatou atunuu i le faasoa mai a le tamaitai ia Lagi. Ia aua foi nisi mea o tutupu i Samoa. Let's take a short break. We'll be back after. Ua faafofoga le atunuu, faasoa mai a le tamaitai ia Lagi Kelesoma, malo lava le onosai. Nai fanau ua le totogia pili o aoga, ua le maua iuga o latou vasega ma la suega. Talofa e, ia, i le tautiga o nai o tatou matua ma aemaise foi o nai fanau. A saili ma suesue ma toaga i le aoga peitai ua le totogia le pili aoga. A o le fesili foi lea, o ai e pau i ai lea vaega? O le matau foi a le atunuu, ua tele lava alo ma fanau a le atunuu ua le o i le aoga. Ua o i taulaga e faatau ma mea o mea inu ma mea faapena e saili le seleni. A ua avea ma tulaga ua le o ai i aoaoga. A o nai fanau e toaga i aoaoga peitai ua le mafai ona totogi pili. A o le fesili pe aisea? A o le poloketi foi lea a itumalo lea e fai, ua tele itumalo ua faaaoga le miliona lea. Ia, se isi vaega e totogi ai pili aoga. Ia, e tatau ona silasila totoa i ai ia itumalo i le faaaogaina o lea poloketi. Talofa i nai fanau ma le taumafai foi i le, ia e le faigofie. Na toatele o tatou na soifua ma feola mai Samoa, ia tatou o lava i le tulaga lea. Ia ae tatalo pea i le Atua i nai fanau, nai matua, ia. O le fesoasoani foi a tatou i fafo nei, i o tatou aiga. Talitonu pa, afai ua faaaoga sese le seleni ua tele foi mea ua alu vale i ai, ae le faaaoga tatau i pili aoga a tamaiti. Ia toe valuvalusia aa o le fau nai o tatou aiga matua ma, ia, afai ua ova foi le oga tama e faaaoga ai le tupe ae le faaaoga tatau, ia na valuvalusia aa o le fau. Alofagia nai o tatou fanau. Ia, o le case foi lea o le Saina lea na, ia outou faafofoga i le saunoaga a le tamaitai Tusitala. Ia sa ave ia e faatietie muamua ua ave i le falepuipui. Ia, o lea ua faamalamalama e le Komesina o Leoleo mafuaaga ma le tulaga ua mafua ai. A o le perhaps foi lele le tatou vaavaai i le mea lea ua saunoa le tamaitai i le tele ua tetele fateteleina le drugs i Samoa. Ah. Pai le uiga lau tala foi le pe le ua mama ea le faasalaga o ia tagata. Perhaps ua le lava le faasala e faasala ai. Aua lea saunoa le tamaitai ua tele pei ua fai ma mea fiafia le o i le falepuipui omai fafo, toe fai, toe o toe i le falepuipui, saoloto ai le ai. O mea ia e fai i fafo nei. Mea ia e fai i fafo nei foi ia i tagata ia i totonu o le falepuipui i Amerika nei, pei ua fai ma latou masani le o i totonu omai, toe fai, toe o i totonu omai. E fiafia foi le ituaiga life lena o totonu nofonofo ai ma ai fua ai. Tatou Samoa, it shouldn't be like that. Ah, e le tatau ona faapena. A alu loa i totonu, ua i ai se aoaiga, faaaoga i ai le mafaufau. Peitai ua malosi drugs ua faateteleina ua faaletonu ai mafaufau. Ua manao lava e nofo i totonu sau fafo toe alu atu i totonu. Alofa e si o tatou atunuu. Alofa e. Ia, ua tele tele mea faaletonu ma mea i totonu o Samoa. Ua malosi tele le mea valea. E afua mai mauga. Afua mai mauga le tele o nei mau mea valea. Ia ua galo foi na ou fesili atu i le tamaitai Tusitala. Pe o le a alu lava faapea le Malo. Taitai e le vaega 15, ae tapuai le 20 ma le 18. A o lea e taatia ia Tulafono a le tatou atunuu. Ia, talosia ia manino mulimuli ma faasoa taitai o le tatou atunuu i se mea e tatau ona fai, ia maua ai se nofo fealofani, a ia faaaoga Tulafono. E i ai le upu i le Tusi Paia foi lea, e le sili Tulafono i le alofa, peitai, alofa i le mea e fetaui, fetaui. Ae le o le alofa foi lea e sefe mai le isi tagata i mea valea, i mea valea. Talofa e ia Samoa. Ia, tatou tatalo mo si o tatou atunuu. Fea lava e fai ai, Ia, o le anava lava ia o le tagata o le sese. Tatou tatalo. Paia o le aufaigaluega o lo o faanonomanu ma faafalelemalu, latou foi galuega o le tootuli le Atua, aua Samoa. O le matua ese le mea lea ua oo i ai Samoa. O le upu moni lava lena. Ese lava le mea lea ua i ai Samoa. Ia, tatou tatalo mo si o tatou atunuu. Ne i toamalie finagalo ua vevesi solo, ua le maua se toa. O mai lalo, saili ai malo, manuia lea o si o tatou atunuu. Faavae i le Atua Samoa. A o tatou, ia, leaga o le isi lea mea ua malosi tele le gagana i le media. Malosi tele. Ia tatou tatalo i le Atua e fesoasoani ia Samoa, aemaise o nai o tatou aiga, ia aemaise o taitai o le Malo. Maua se toafilemu, ia, toe momoli ai Samoa i le mea na masani ai. Ia, nofo fealofani, saili malo aua Samoa ma tagatanuu. Fai se malologa, taliu mai, ia ona faauma atu lea o le tatou polokalame. Let's take a short break. We shall return after this. T-Jet Record, introducing ya. Alright, dedicate to all the people of Samoa. Let's go. Whakawhiu foʻi e omi omi O amioga a kagaka e pei e komi Ua le maua ai so ka olioli E sili ai le aoaʻi o se povi O mafaufauga e ese le faigata Pei e makala mai ni pagoka Ma o lakou olaga Fai aku a ae fai lava Ma e soifua mai i ou makua Fafailele oe ma maua le soifua O ka oka ka mai na faigata E ai upu koe ai kala Ua lava le koa kasi o lou koalua E kausia e pe a e makua Ma sau whangau laiki O lai si'i ma afisi What a few free taumafai Lenei olaga. Ooh, yeah. E fai atu a e fai mai e sese o lau tala. Yeah. Manatua o mai le fausia se aso e tasi. Se aso e tasi. Na ona o faaleo ao le finagalo le tamao i le lagi. Yeah. O ke lea ia i lou olaga Pule oe i le la o lou vaa Le maua ai sau fasifalaoa Ae avaku o mo se fautuaga O ke le aigo masapasapa Pamioga a kagaka ua maa Ua le fuakasi se kagaka Ma le au masalomia lava Samoa e lou atunuu pele Te matau se pei ua tafefe Ia mioga nei ua faatetele Fai atu lea tini ma lea tini Ae le se'i e mafaufau O pelega o mea nei o fanau Talu ai ona o le tuuina nau Lou ola nei maumau. What a few free taumafai Lenei olaga Lenei olaga E fai atu a e fai mai ma au. Tasi a toalua. E le faia se spare i mea ia. Faatalofa atu i lau Susuga Papalii, le alo o le Malietoa, malo le soifua manuia, po o le Peresetene foi o le tatou Sosaiete, ia, Samoa i totonu o San Diego nei. Malo le pale, malo foi le sui i lenei aso i feau ma galuega. Malo lava lau Susuga Tuilaepa. Faatalofa atu i lau Susuga le Peresetene o le TV Samoa San Diego, ia, ma alo Malietoa faapea foi ma lou soatau ia Aumua J Taliaua. Ia, talofa lava, soifua manuia. Ia, malo lava le soifua. Ia, manatu o lea ua tau faaifo foi galuega o lenei aso. Ae faafetai i le avanoa ua maua le avanoa ta te feiloai ai ma ta faasoa ai, ia aua lava le faamoemoe o le TSA po o le Samoan Association ia i totonu o Seneco nei. Ia, lau Susuga Papalii, fai ai sau saunoaga, o a ni faamoemoega foi o le olioli mai o le tatou asosi o Samoa i totonu o Seneco nei, e i ai ni mea o faamoemoe mo lenei tausaga, le tapenaga o lenei tausaga fou, ia aua lava le faamoemoe o nai fanau. Ia, o lena ua e silafia ua amata le tausaga fou, ia, ua tele faamoemoe lea ua uma ona sauni e le asosi. O le mea taua tele lea sa fai i tausaga lea, o aganuu Samoa lea sa, o aoga lea sa fai i tausaga lea, lea la toe fai amata nei po o le o Mati ea lea la amata ai. Ia ma faapea foi ma nisi nai polokalame lea sa fai i le tausaga lea. These were good programs. These were good programs that the kids, our people, our community, they benefit from. And we are going to make sure that we continue these programs this year and make sure that we go even further as far as helping our people out, helping our next generation. And yeah, and not just that, but our older generation, you know, the programs that we have is to help our community in great ways. So, e le gata i ngā, e fai foi fundraisers. So we're doing fundraisers this year. Ma le faiga o Sikosipi. So we always, every year, e fai atu Sikosipi a le Samoa Association. Last year, we had five, e toalima tamaiti lea sa maua latou Sikosipi. Well, hopefully this year we're going to have more. So that's just a little bit of what's going on. Tausaga nei mo le TSA San Diego, for the Samoa Association San Diego. Malo faafetai. Molimau le tausaga tea nei le matagofie foi o Vasega Samoa a nai fanau. Papalii o lea lava sa fiafia nai tamaiti e omai. In fact, o lea foi na mai latou tusi fiafia ma e tusi mai faaali ai lo latou agaga fiafia ia i le faamoemoe foi sa alo i ai ia le asosi. O le uiga o lau tala foi le, o tamaiti ua fia maua se gagana Samoa e fia iloa tautala faa-Samoa. A, ia, e le gata foi la i alo ma fanau, ia o le toatele foi le aumatutua a tatou i totonu o Amerika, o lea na vaai ai i le vasega ia. Ae faafetai le faiga o le vasega lea, ua omai nai tagata foi e fia, you know, especially the kids that were born here, e fia maua le agaga lea o le fia iloa faa-Samoa. Ae faafetai i le ofisa ma le kalapu, ia ua tusa e fia se vaega o le seleni a lau susuga i le Peresetene na alu lea faamoemoe for 3 months a. Se i fai sau 3 saunoaga. Months. It's about 2.5 months lea le umi o vasega ia sa fai, e valu, e tai valu vasega. But you know, e $5,000 le tupe lea sa alu i faiga o vasega ia. We spend a little bit of money, you know. It takes money to do these programs. Mea na ua laga, taua tele nei o fundraisers. Yes. So, faafetai lava lau susuga to mention that. Yeah. Because, you know, it takes money to do these programs, and we need to, taua tele mea ia o fundraising, taua tele ia support le maua mai i tatou tagata. Mo i lava. The reason why I was asking foi lea lau susuga Peresetene, e lelei foi lea ia mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, especially San Diego. Ah, tatou le totonu o San Diego. Ia, le afa'i o le tupe e alu ma, ia, ina ia maua mai foi se fesoasoani. O ai foi lava e loto fuatia ifo i le, ia, maua mai sina fesoasoani foi i le tatou foi faamoemoe, ia, ua alo ma fanau, ma o latou silafia, leai e le o alu vale lava le seleni, o lea e alu le, ia, le faaoloaina foi o nai fanau e ala i le aganuu ma le, ia, aemaise le gagana. A, o le agaga faafetai lea e viia le alofa o le Atua. Manaia ia o le last year i le vaai foi lele ona o fanau i le latou sagisagi mai. O le isi mea taua, ia e le gata le gagana, a o lea foi sa ao ai ia tu ma aga a le tatou atunuu, aemaise lava o siva, a, aemaise lava o siva. E faafetai i lau Susuga i le Peresetene. O lea la e i ai le faamoemoe e toe fai foi la vasega ia i lenei tausaga. A, sao au. I, ia. E. O lo fia momoli atu le faafetai i le toatele ia le aufaiaoga ia sa fesoasoani mai i vasega ia. Ia le afioga ia Taituuga Samoa, ia fetalaiga ia Lauulu, ia faapea foi ma Tofa ia Leilua, a. Leilua, Tofa ia Leilua, ia ma lau susuga foi. Faafetai lava ia te outou uma i fesoasoani mai i aoga mea ia, o mea ia e taua tele i tatou tagata. Moi lava. Moi lava. Papalii, o lea ua faafofoga le atunuu ma ua molimauina foi i le faasoa a lau Susuga i le Peresetene. E i ai se isi mea e te fia faasoa ai, words of, you know, e fai malu'i i nai fanau mo le tausaga lenei? Yeah, absolutely. Absolutely. You know, we need the energy that this next generation has, you know. They are the, we need your the assistance. We need people to get involved. Yes. We need, especially the next generation. Those of us, you know, ua sau foi makua ia. But we need to be able to rely on the younger generation to come in and help us make a difference with the next generation. So that's my challenge. That's my challenge to the next generation. Come and get involved. Come and help out. Let's do something for our community, Samoan people, especially the next generation. Yeah. Malo faafetai. Ia, lea ua faafofoga le atunuu i lau faasoa foi ma lau tufa mai nei afiafi, ia aua lava alo ma fanau o le tatou atunuu. Talitonu e maua foi se avanoa i lea vaiaso, ia ta te fesootai lava ona o tulaga faapea, ina ia manino pea le tatou atunuu i totonu o San Diego nei, ia e momoli mai alo ma fanau i le tatou polokalame. Ae faafetai i lau susuga i le Peresetene mo le faasoa i lenei afiafi. Faafetai lava Tuilaepa. Ia, ia manuia lava. Ia faasoifua. Ia, faaia soifua lau susuga i le Papalii, faafetai lava. O le faafofoga a le atunuu le, ia e moomia lava nai alo ma fanau e momoli mai, aemaise lava tatou i totonu o San Diego nei. Ia ua leva foi ona tautua i totonu o San Diego. In fact, I served San Diego, community San Diego for over 30 years. Ia, o, ia aemaise foi nai uso ma tuafafine ua leva ona galulue i totonu o San Diego. Ia tau faa, ia faamautu ia vaega, aemaise alo ma fanau o le tatou atunuu o Samoa. Aso fanau, afai o faamanatu lou aso soifua i lenei aso, ia, viia le Atua. Ave se faafetai i le Atua ua auia mai ia, o le tasi tausaga, lua tausaga, tolu tausaga, 100 tausaga, ia, ave le faafetai i le Atua. Ona ua mafai ona aulia mai ua atoa le tausaga po o le tele o tausaga, ia, i le faasoa mai a le Atua. O le tatalo ia maua pea le isi tausaga se tele, ia, aua lava le mafutaga matua, ia, aemaise o nai fanau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Masalo o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Ia talitonu tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou, ia mo nisi tala mai Samoa, ia aua lava lau fita faafofoga. A ia manuia lava toega o lenei vaiaso i feau ma galuega o feagai ma malu o si o tatou atunuu, ia puipui ma leoleo le Atua i ala uma, faataunuuina faamoemoega, ia aua lava manuia o aiga. Tatalo mo si o tatou atunuu o Samoa, ina ia toe foi ia i se lelei. Ae o lenei taimi, ia afai foi ua i se leo, se tala ua le tautamalii foi i lau faafofoga, ia malu ave i fale i lou finagalo. Auaunaga masani o le tatou TV Samoa, ua le auai le Afioga ia Aumua ona o nisi o fuafuaga foi o faalegaluega a le Malo, ia ae talitonu tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia manuia tele si ou atunuu pele Samoa i feau ma galuega o lenei vaiaso, faasoifua ia.